lub sij hawm puag thaum ub. Kuv me nplooj siab qab zib, tus neeg muaj zoo ntsuj plig, kuv xav ntsib koj ib zaug ntxiv. Koj tsis xaiv kuv los tsis ua cas, tsis muaj txoj hmoo los kuv tsis tu siab rau koj. Tsuav koj mus zoo ces kuv nrog koj zoo siab, tsuav koj lub me neej tshav ntuj ces txawm yuav mob kuv siab los tsis ua cas. Tsuav koj muaj lub me suab luag, tsuav koj lub neej tag kis nws ho zoo xwm teb xwm chaw, ces kuv twb nrog koj zoo siab. Ib sim me nkauj nraug, es txoj me kev hlub tej me lus qab zib, nim muaj txhij muaj txhua, nim hais txhij hais txhua. Nim ntshaw ntshaw nrog koj mus ua lub me neej yav pem suab, nim ntshaw ntshaw muaj koj mus nyob rau hauv kuv lub neej, nim nco hlub nco tshua, es nim ntshaw ntshaw koj los ua kuv teej kuv tug. Tiam sis twb ho yuav xav tsis txog hais tias muaj ib hnub es koj ho yuav muaj lub me nplooj siab dub, es ho yuav tso kuv tseg, es koj ho yuav xaiv dua lwm tus. Tej thaum kuv tseem xav rau kuv tus kheej hais tias, kheev lam tig tau lub caij lub nyoog, es tig hlo lub me caij nyoog rov qab mus 30 hnub nram tes, ces ntshe kuv yuav tsis thov los paub los hlub koj, es ntshe hnub no kuv twb yuav tsis tau ua txoj me kev mob, lub me kua muag twb ho yuav tsis tau nrog, ntshe kuv lub me neej nws twb yuav tshav kuv ntuj nrig ua mus kaj kuv siab, es ntshe kuv twb yuav tsis raug los ntsib txoj me kev lwj siab, los ua lub me neej khuam ntab khuam ntuv, ua lub me neej tsaus ntuj nti. Tiam sis tej thaum kuv kuj ho xav rau kuv tus kheej, kuv kuj ho zoo zoo siab rau kuv tus kheej hais tias zoo siab tshaj plaws, es yug los nyob rau lub me neej tiam no, tau los ntsib los paub koj ib zaug, tau los hlub koj ib zaug. Txawm hais tias txoj kev hlub ho mus tsis kawg, es koj tsuas zoo li tus qhua lam los ntsib rau kuv yav kev yav ncua, es koj lam muab txoj me kev hlub, txoj me kev txhawb nqa rau kuv mus ib ntus, kom kuv lub neej ho thaj yeeb mus ib ntus, kom kuv lub me neej ho kaj siab mus lawm ib ntus. Txawm hais tias ho yuav zoo li no xwb no los kuv twb ho kaj kaj siab, es kuv twb ho zoo siab, vim rau qhov twb ho muaj koj ua kuv luag mus lawm ib ntus, es koj twb los nrog kuv pib lub neej mus lawm ib ntus. Tej zaum hauv lub me siab no nim muaj ib puas tsav yam, txoj me kev xav nws nim npau to rau hauv lub me siab, es nim xav txhij xav txhua. Muaj ntau zaug thaum kuv tig rov qab los xav txog wb txoj me kev hlub, muaj ntau zaug thaum kuv tig rov qab los nco txog koj, kuv muaj lub me ntsej muag luag ntxhi, muaj txoj me kev kaj siab, vim rau qhov kuv tau los ntsib ib tug neeg zoo li koj, es koj ho tau muab txoj kev hlub pub rau kuv ib ntus. Tiam sis tej zaum kuv ho tig rov qab los xav txog wb txoj me kev hlub, tig los xav txog koj txoj me kev zoo, rov mus ntxaws rau koj txoj me kev phem, uas thaum kawg nkaus koj tso kuv ua tus me neeg lwj siab, es lub me neej khuam ntab khuam ntuv, ces nws ho tu tu kuv siab tshaj plaws. Tig los xav txog koj cov me lus zoo, tig los xav txog koj lo me lus phem, txhua txhua yam lus uas koj tau hais rau kuv lub neej yav tag dhau los thaum wb nyuam qhuav pib, ho tig los xav txog txhua txhua lo lus koj hais xaus rau kuv txoj me kev mob siab thaum koj yuav mus, es nws nim lwj kuv nplooj plawv mob kuv nplooj siab. Koj mus ua neej tas li no, es koj nim mus ntsiag mus to, koj lub me neej nws zoo li cas lawm? Es koj puas tseem nco, puas tseem hlub, koj puas tseem tshua txog ib tug me neeg zoo li kuv thiab? Kuv nco nco koj tus hlub lub sij hawm puag thaum wb niaj hnub niaj hmo sib hu thaum wb nyob high school. Txhua lo lus koj hais tias I love you.